Zoo nkauj tiag tiag, koj saib yog lawv ua kev xav mas liab ploog tod, saib los mas tsis paub hais yog. Tau tau tau, tshov ceev, kuv xav tau txog ntawm thoob no miv no, kuv muaj ib tug qub zoo nkauj. Tsis nco qab npe los? Koj puas nco qab tsev? Nco kawg, nkaus pais txoj kev no tod xwb ntag no. Saib seb zoo cas seb. Ub, tshov ceev, ib niag hluas nkauj, hnav kuv hnav tso hnub, niag nkauj tod. Tsis yog koj qub hluas nkauj xwb os. Kuv niag hluas nkauj nyob tom no, tus ntawd nyob tom no, ub, ces nkauj tshiab os yom. Nkauj tshiab os yom. Ua li yom, pais kuv pais, pais nrog tham, zoo nkauj ntag. Ub, niam laus, kuv zoo nkauj kawg, cas koj los tham li ncauj liab plis li koj na, dab tuag dhau os. Ub, tham liab no thiaj li hluas nraug thiaj nyiam mas, xab maim no txiv neej nyiam cov tham liab liab ploog no xwb na, cas koj tham dawb paug na los? Ub, ces dawb no thiaj li zoo nkauj mog, koj tham ncauj liab plis li koj nkaus tsis pom dab tsi vaim thiab na. Ub, niam hluas, nag hmo na yom, kuv mus Suav pom muaj ib tug nrog yom, tias los nrog kuv pw na, es nws tab tom muab kuv tsho no, nws tab tom muab kuv pob tiab yaws kiag na, es nws los nrog kuv pw tab sis mas cas muaj lub pob av na, los poob ntawm kuv sab, kuv cia tsis dheev los na. Tuaj, koj niam muab tso mus li ntawd thiab, puas muaj li ntawd mas, puas zoo mus ntawd. Zoo ho, zoo nyob xwb. Niam laus, ces yog li ntawd ces koj tsis tos kom npau suav kaj ntug ua pa ua pa, hmo kaj ntug xwb pob, thiaj tsis hnov kaj ntug li os, yog li ntawd na. Tsis mog, mus ntawd mog. Li yog koj mas, yog koj npau suav koj xwb, ces npau suav nrhiav npau suav ntau hauv quav xwb. Ub, no, ob tug, ub no, kuv yog tus loj na. Ub, tsis yog, me me, tiam sis kuv tuaj tus hnav khaub ncaws Hmoob. Koj tuaj tus hnav khaub ncaws Hmoob. Ub, tuaj deb ncaws ntxim zoo nkauj, kuv tsis nyiam Hmoob. Ab, tsis koj niam pom na. Mus mus lag ne, tseem hnav khaub ncaws Hmoob koj phim koj. Ub, kuv tuaj yog Hmoob, hnav tsho dawb, hnav khaub ncaws phim kuv, ntawd tsis phim kuv, kuv tsis nyiam. Ub, cas tsis tsheej thiab. Kuv tsis txeeb li mas. Tham tus. Ub, nyob ob tug nkauj, ob tug muag. Neb ua tsaug, neb tus tham peb no. Nyob tham cuaj tug mas. Tham tus. Es kuv no. Ob tug muam, neb npe ua cas? Kuv lub npe os, Hu Yeeb no. Neb hu tus twg? Kuv hu li Nkauj Zoo no. Ntshe tus Nkauj Zoo cav cav, rau foob no, tsis yog, coj yog. Ub, yog ob tug nus, cas neb hle khua nqab se cas npab nau los na. Tus muam, tuaj txog tod ces tshav kub ces kuv sab khau no kub kub yas no, ces kuv thiaj li hle khau tuaj pauv neb sab khau rau na. Ces kuv sab no ib xees tawm nkaus tuaj pauv sab khau tej tus muam, koj puas kam os? Ub, peb tsis muaj khau na. Koj sab kiag tau rau khau tej los kuv yeej kam pauv li ho. Tsis muaj sab no rau koj txiv rau. Koj tsis muaj khau. Ub, ob tug muam, wb tuaj sawv ntev no na, khau los kub na, es neb tsis muab tau wb zaum li cas, neb tsis tham wb los? Niam hluas, mus nqa lub toj rau nkawd zaum peb. Cov no thoob mas mis zoo no. Nqa tau twb zaum nkauj, wb xav nrog tham. Zaum pem no, zaum pem no, zaum pem no, zaum kuv zaum. Neb tsis kam nqa tau twb zaum ne, ces tsis zaum av. Paj Zoo, neb tsis nqa tau twb zaum na, wb zaum av xwb. Ces peb cov Hmoob Las Xos tuaj xwb, tuaj zaum av, neb siab. Paj Zoo, neb ko ces nyuam qhuav phim xwb mas, koj paub tias peb cov tauj na, peb tsev nug no ib lub xwb ho. Neb cov thuam wb na, neb twb tsis yog hnav khaub ncaws Hmoob thiab, lub tshav Suav, yav Suav mas nws yog Hmoob yog Nplog. Peb cov Hmoob tag mis no cas muaj lub no thiab yom, lwm hnub tso, lwm tiam tsis yog lwm hnub yom. Nej thiaj los yog txiv neej peb poj niam peb cia nej zaum av, tsis nyog nej Paj Zoo thiab Maiv Yeeb. Es neb tsis nqa tau tuaj, tsis nqa tau tuaj ces tsis zaum. Yog Paj Zoo yom, kuv xav tias wb tuaj deb no tuaj, kuv xav kom tias hmo no ces wb nrog neb pw. Yog tias koj nrog peb pw na, kuv pw hauv tsev no mas peb kam, tab sis koj nrog kuv pw kuv tsis tsis kam na. Peb cov Hmoob los xav peb tias nrog nej pw no pw nej tsev ua nws mus nrog koj pw cov, ntshe koj muab xav tob tau. Es cas nej cov tiab, nej hnav cov no, cov tiab zoo zoo hnav los. Pom Hmoob Thaib no hnav, peb cov Hmoob Nplog no hnav. Cov tiab no na, txog teb chaws twg yeej hnav sav. Tab maim nim no thiaj hnav li no ho nim no nej hnav no thiaj zoo na. Ua, me nyuam, peb yog Hmoob a, peb thiaj hnav koj yog Hmoob os. Koj paub lawv tias tom ntej no peb Hmoob ua teb chaws kuv thiaj hnav. Cas cuag peb Hmoob tuaj hnav ne, koj yog thuam kuv cuag yog. Tus nej tsev no puas muaj pev xwb os, kuv nqhis pev xwb tshaj os. Peb tsev no, peb tsev no tsis muaj pev xwb os, tab sis muaj dej koj, koj puas haus na? Dej xwb. Xuas qab rau laj haus, tsis muaj pev xwb haus dej no na. Es koj yog tus yog kuv, koj mus nqa khob na yom, koj muab khob yog ob, kuv ib qho dej kuv tuaj nkawd haus. Ob lub thoob loj, tsis muaj dej na, ob lub thoob loj tsis tshuav dej tuaj. Lauj, ob niag no es tuaj kev dej pob tsis ne, ces koj mus ces dej haus ces koj mus ces mus ces nkawd. Kuv tsuas neb na, tsis yog neb tus neb nquag rau tej hnub nyob thov kuv peb xwb, tsis muaj neeg tham neb os, yog wb tus no thiaj tham xwb. Kuv tsis paub xwb, peb tsis nyob plev qhov piab no zoo nkauj tos los nraug mas. Muaj li ntawd thiab. Tsis muaj. Tau nkawd ob niag ua nkauj luag nyob tav no, muaj ib zaug thiaj tsis muaj nraug tham li tau li yuav. Ntawd ces, ua no, wb pais tsev os, wb tuaj deb tuaj thiab, tsis muaj chaw so tsis mus pw pug tom nej qab choj, tom nej choj. Npab nrog mus koj tsis khiav mus. Neb phem tshaj thiab, txog tsis muaj tus tus lub zaum av. Neb khooj tsiav. Mus ces txhob tuaj, niag hmoob mab nauj. Tsis tuaj li os. Niam hluas yom, tau ob niag hmoob es tuaj zaum ntawm av na npab nauj dhau os. Tias npab nauj dhau tiag, thaj nqa tag rau zaum, yog leej nqa tag tuaj zaum ces nrhe cov nraug tuaj pom ces cov nraug yuav kiv cas rau wb thiab. Yog yog. Yog. Kav liam mas, mus tsev ces kav liam yom. Zoo kawg no niag npab nauj na. Niam laj, ua cas qhov peb no twb tau yuav tau